Madzulo abwino kwa nonse. Mvula yamphamvu inagwaso dzulo fika mbanda kucha madera ochulukira pamaka ikhaye kumpoto monga vinthu kuti kalonga mlingo wa 109 mm 102 kuti lolo kalonga konko chinthecho nkhadabe nagwa mlingo wa 91 mm 54 kukhalera mayolo mvula isinasirepo mpanagwaso kasantha komanso kuiponga kubundi nagwa mlingo wa 38 mm mulanje boma agriculture 29 27 khunga IPM khotakota dwangwa 23 inagwa momverera kulumnyangwa mzimba ya mlingo wa 9 mm mawadera ena amene atifikako temzeru mvula mphamvu yonchi kupitiranso kugwa madera makamaka akumpoto amphere mwa nyanja masiku angapo akutsawa bwesanso yopsa jamadzi osefukira amene mvula mphamvu ikuyirikisa choncho pakwene kukhala osamalitsa mvula igwabe komabe madera ochepa akhacha pakati komanso kumwera kwa dziko lino. Izi zikhale chomwechi chifukwa chadera chisa mvula limene akhazikikabe madera ikhacha kumpoto kulimisa mvula mphamvu madera amenewa. Oti madzulo ano tiyembekeze ndithu kugwa mvula imeneyi komabe madera owerengeka ena aikhacha kumwera mphepete mwa nyanja koma ochulukirapo aikhacha kumpoto monga ukalonga komanso khatabe. Mawa zazizira ndithu limatikuona 18 kunzuzu kulumphi kasungu kunchinji kulilongwe ku Banda kuzomba kumulanje komanso kuphalombe. Mvula zakhalaponso mawa madera ambiri amphepete mwa nyanja monga ulikoma khatabe kalonga komanso madera ikhacha kumpoto monga uchitipa kunzuzu komanso kulumphi. Zade nthatu mawa chakumasana madikiko kwambiresi ama 28 ku Banda kuzomba kumulanje kulilongwe kunchinji komanso kukasungu zanthu oposera kumadera ambiri amphepete mwa nyanja madikona 31 34 kwa Ngabu ndi kunsanje. Mawa masana kuzakhala kwa dzuwa ndi mitambo yapo ndi apo madera ochuluka ikhacha kumwera komanso chigawo chapakati mvula ingazawaze madera ena makamaka amphepete mwa nyanja komanso chigawo kumpoto monga kumzimba kulumphi kukalonga komanso kuchitipa imene zagwera mphamvu kuchitipa komanso kukalonga. Mkucha uno la Mulungu mvula imene izawirikiza ndithu madera makamaka ikhacha kumpoto ndi amphepete mwa nyanja monga kulumphi kumzimba nkhalabe komabe kazango kwa madera owerengeka aikhacha kumwera komanso ena aikhacha pakati. Madzulo ano Zanyengo zomwezi siku abwino.